Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Suminter Karbi channel. Kadokave aphanta kardom pilo, pini video abang ke nanglitum aphan than pangji lake kosonsi, mane longhong kapangreng, arumpi kapangreng pen itum kosonsi ale cheparlong ma, halaso aputhak si neli pini than ponpo. Non abang ke apor baji 6 alom si dolang, adap prang prang. Lasi nangtum aphan adim kasapha pi lapen an kipi. Adim kosonsi kasapha, ahem ari kepado adim kosonsi kebanai nangji ma, halaso aputhak nangtum aphan than ponpo. Lapen ne chiklo jon 12 angbong pen nangtum pangreng pen kosonsi ale kelong ma, ko-ansi kelong ma, labangso aputhak nangtum aphan than pon, nangpachini ponpo. Non abang ke dak ne hem paklang pon thupo de. Dak helo neli hem, neli men ke kadokave ta chini tahai lo, Mongol Sing Bey, Mongol Sing Bey pu amen ke common dopik. Itum Facebook along nahok le lang tame Mongol Sing Bey, Mongol Sing Bey, lason dopik Mongol Sing, kaprek akur ta do, hai ta do, commonly ke Mongol Sing Bey. Dak neli kedo ke Dongkamukam Jor Terang arong alongsi do. Kadokave atum ta chini tahai lo. La neli channel kelang atum an tame kadokave ta subscribe lapen like, subscribe like tame, atum subscribe sitame, atum ansi kelang longveri aphan lapen bell icon sitame subscribe lo, te nangtum angton pimane kebanai labangso video ke nangtum lang longpo. Tangte pini nangtum kedamtang aningkan longhong pangreng pen isi ale dojonni pen itum 51,000 long, 51,000 pen itum isi abang ke ale chepadolo, second hand scooty sitame itum chenamlo. Second hand scooty lahelo ya. Last year 2021 kapangreng pen itum ale chepalong, la second hand scooty sitame longlo don marli itum. Lahelo ale, isi ale 51,000 pen la 46 abang ke la second hand gari chenamdetlo. Kedam kevang angton mane kejoi ke aphan asapso keso tora do cycle kevek pen ke amat la longhong pangreng pen 51,000 nangpo pen 46 abang ke la gari namdetlo. Ahin abang ke angko longhong osomar chedam thulo, dordian abang ke chebardunlo non. Abang ke jonni pangrengdun non sitame non next 2023 aningkan jor longpo, labang ta nelitum jongsi thipung pulote labang ta ale penang long yang ring do has ason. Non nangtum aphan roi along paklang ponpo, lahelo 2020 aningkan kejor pangreng ale. Kalau masih dan mau itum pangrenglo pulote, klemlo pulote jata ale kavedet ya ason ke avelo. Itum ale kelongvekpo. Kopine hem itum aporial the-o pulote anbo ansam lahai ke-un-e pada dui mati di. Halaso anbo ansam pada nangtum peloma a-an lahai pilongpo nangtum. Lahai ini var chor pulote lahai kelukson. Lahai kelukson aphan palukson sedai aphan ke itum longhong hem along chobonai nangpo. Hem along jon bak sitame jonni bak sitame lason koklik nangpo. Nangtum ningkan kangthim, ningkan isi plenglo pulote itum ale longpo labang ke. Lalo don marli atum. Pini than pon ya video abang ke tangte non la non kapangrengji adim along abang. Kosonsi kapangreng, kosonsi hadak kebi ma, kosonsi ka-ora ma, laso aputhak nangtum aphan paklang. Dak hele ya don marli atum longhong pangreng hem kosonsi bonai. Ting dipilo, current abor dolo, ajo lote pakar-ang. Sapha nangji, lang ap nangji, hi sapha nangji, lang ap nangji, lason. Ji, sapha aja si an pi nangpo. Bang ke an pinang ba. Dana, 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 dana. Ruko, ruko. Lang pen sapha et lang adim. Ahi am et bang ke, non bang ke. An pinang nolit. Ruko. Lo, lo, lo. Kalo. An chori hor serap i lason. Delo, delo. कम से कम 30।